qu'il fait bon vivre entre voisins du quartier Gouraud. Noël est une occasion de plus pour consolider l'esprit de cohésion et de convivialité, tout en perpétuant la tradition. Notre groupe, c'est les gens du quartier, hein? Et puis ce sont nos amis. Nos amis, parce que ça fait des années qu'on fait ce Noël-là et que les gens aiment, parce que maintenant, comme il y a Noël, il faut payer, il faut faire ci, il faut faire ça. Mais chez nous, c'est pas ça. C'est la convivialité. On boit, on mange ce qu'on a emmené. Pour participer à la fête, il n'est pas question de formalité particulière. Pour intégrer la grande famille du groupe authentique, la joie, la bonne humeur suffisent. C'est ainsi que la tradition se perpétue de génération en génération. Je m'en reste là, je n'ai pas tenu à rien faire, je parti dans minuit et puis je suis remonté, je trouvé tout le groupe là qui allait. Je suis entré à donc ça, je suis accepté, je suis chanté. Et puis les années après, ça intéressait moi, moi mon tonton. De 17 ans que je suis avec ce groupe-là, mon fils qui est DJ, j'étais enceinte, il est né dedans. Une tradition du cantique bocaille que Jeannette et Jean-François ont vécu et qu'ils tiennent à préserver pour la plus grande joie du voisinage et des amis, adeptes de cette belle ambiance à quelques heures de Noël. Maman nous et puis papa nous apprennent nous cantique. C'est de porte à porte, c'est un bail portage. On ne peut pas aller au pays cantique. Mais non, chaque monde a des cérémonies pour nous faire un bel cantique. C'est comme ça que le cantique a passé. Et si nous pète la tradition en pays, mais ça va vivre à terme. Regardez ce gros groupe l'avenir. Je vais quitter ça pour John Tigre pour faire un cantique bocaï. C'est un cantique bocaï qui a mené. Sans bien. Convivialement, je sors de la France et puis voilà, on profite. Quand on sort de la France, il y a la foi, ici on profite bien. Et ce soir, le quartier n'ira pas au lit. De maison en maison, les Joséphins de Gouraud passeront pour une ribote qui ne s'achèvera qu'au lever du soleil.